Tost a zek dre gant eus poblans ar bet a vev e lerioù dangerus a balamour d'an dislonkadennoù volkanek. A re a vev e kichen un nebet kilometro epken a balamour d'ar vein tollet, d'ar c'houmoul tan ha d'ar gazou pistrius. A re a vev pelloc'h, ne maint ket e goudor avat. Diveradoù fank, ludu ha tsunamioù a c'hell c'hoarvezout da eul dislonkadenn ur menestan. Daousman e c'heller ket ragjedi da sur koulz resis un dislonkadenn eo pouezus kenañ an avezout ar sinoù diarok. Aliez e fiz ar volkanogourien var dielfennadur ar gwagennoù sismek hag var ar cheñchamanchoù topografek. A feur maia ar magma war-zuan diavez e vez karzet gazou a bep seurt. Dioxyd soufre, SO2, ezen dour, hag ivez dioxyd karbon, CO2, hag a eru aliez a rog a real. Ez a valc'h eo detekti ar soufre gant satellitoù, met diesor eo gant ar CO2, ra kalz an neant zo en atmosferen deja. Badal e vefe gwelloc'h rag a bretor e teu. Red eo d'ar skiantourien neuze mont war an dachen, a diez eo evit menejoù tan zo. Red eo d'ar skiantourien neuze mont war an dachen, a diez evit menejoù tan zo. Met un dra all zo bet merzet. Ar CO2 hag a zeu a-raok un dislonkadenn a vroud ar photosyntezen. Glasor a fonusor e teu da vezar a gwez. Detekti ar cheñchamant liou-se dre satellit a c'hellfe bezañ un ostil e fedus dre stol evit a lerioù diez mont betegenno. Padal ne vo ket un diskoulm burzhudus. An holl venejoù tan n'int ket gronet gant ur c'hoad stank, a kalz an eo zo e lerioù ma ne c'heller ket kaoz skeudennoù resis a valc'h a balamour d'an in. Ouzhpenn-se ne cheñch ket liou an hollwez memes mod, hag an douar, an tan, a c'hell cheñch liou an delioù ivez. Ne ket ket se dielfenn ar skeudennoù, met un ostil ouzhpenn a bouez e c'hell o bezañ en dazont koulskoude.